إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 94-гӀа аят. Цхьа шеко йоцуш АллахӀа Къуръан чохь вайна АллахӀа хьоьху вай муха Ӏан деза, вай муха даха деза, вай хӀун дан деза, хӀун дан ца деза. И шадерриг Дала вайна хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, вай нагахь санна Ша бохучу кепара дахь, Ша бохучу кепара, Ша де бохург вай дахь, вайна иза дуьненан, эхартан пайде хир долу дела. Амма нагахь санна Ша бохучу кепара вай ца дахь, вай иза дуьненан, эхартан зене хир долу дела. Цундела АллахӀ Дала хьехар до вайна, хӀара делаш, хӀара ма делаш аьлла. И Цо деш долу хьехар вай схьалаца дезаш ду, тӀелаца дезаш ду, вайн ницкъ ма-ббу, Цо деш долу хьехар тӀехь чекхдовла дезаш ду вай. Нагахь санна вай чекхдовлахь, ма-аллара, дуьненан, эхартан вайна пайда хир бу, чекх ца довлахь, вайна дуьненахь, эхартахь зе хир ду. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, 94-чу аятехь, сурат Ан-Ниса: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах. Ӏеламчу наха боху, нагахь санна хӀай ийман диллина болу нах аьлла Дала къамел дӀадоладой аятехь, я аятан юккъахь цхьана меттехь аьлла ду. Доцца аьлча, хӀай ийман диллина болу нах аьлла АллахӀ дӀаволалуш вуй, цигахь АллахӀ шина хӀуманах цхьа хӀума ала гӀерташ ву. Я хӀара дика делаш, хӀара дика дахь дуьненан, эхартахь дика хир ду шуна. Я хӀара вон ма делаш, вон дахь, дуьненахь, эхартахь дика хир дац шуна, юьхьӀаьржа хӀуьттур ду хьуна шу. Цундела Дала боху меттехь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах. Ткъа хӀара хьаьнга деш ду хӀара къамел Дала? ХӀоранга ша ийман диллина ву бохуш волчу, хӀоранга ша бусалба ву бохучу адаме деш ду иза, стеге а, зудче а. ХӀай ийман диллина долу адам, ахь хьо бусалба ву бахий? Ас хьоьга деш ду хьуна хӀара къамел, боху Дала. إذا ضربتم في سبيل الله, шу АллахӀан некъахь арадевллехь. Ткъа амма башхо яц муьлххачу меттехь хьо хилчи а. إذا جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا, боху Дала кхечанхьа. Нагахь санна шуна тӀе цхьа фасикъ вагӀахь цхьа хабар дохьуш. Масала, муха хуьлу хьал? Цхьамма боху, хьажа, хьенехо цхьа хӀун дина бах. Хьенехо цхьа хӀун магийна бах. Хьенехо цхьа минехь ца магийна бах. Хьенехо цхьаъ дина бах бохуш хабар дохьу наха. Дала боху: فتبينوا. Хьажахь, даьлла цуьнгара, аьлла цо, вай бохуш, цец ма вийла, боху Дала. Бакъ дуй те иза? Мичара даьлла хьуна иза? Хьан бахара иза? Стенгара даьлла? Хьуна хьайна хезна и? Хьуна хьайна гина иза аьлла, хьоьга и хӀума кегаде, боху Дала. ХӀан, ахь бах, хьажахь, тӀаккха ма гӀо стаг хилла, ма ца моттара суна цо и дийр ду, цуьнгара и дер ду, цо и аьлла тов бохуша, хьайна хууш доцуш долу хӀума, цхьана стага аьлла аьлла, цунна тӀетуьйху ахь. Вукхунна и коьрта диъна ца хила там бу, цо аьлла боху. Вукхунна и дага диъна ца хила там бу, цо дина боху. Цунна тӀекхуллуш йолу цӀе хила там бу иза. Цундела فتبينوا, боху Дала. Билгал даккха, хьовса, оцу стагана тӀехь дуьйцуш дерг бакъ ду я дац. Цо аьлла и ца аьлла, цо дина и ца дина. Стаго цхьа хӀума дина аьлча, сиха цуьнах ма теша. Хьажахь бохуш цецвуьйлуш. И сиха тешаро дуккха гӀалаташ дойту, юханехь дахкохь волу. Делахь суна моьттинера, баккъал хьенехо иштта аьлча олу, юханехь хьо юьхьӀаьржа хуьтту хьо. Бакъ ца хилла хилла-кх иза бохуш. Цундела Дала боху: хӀай ийман диллина болу нах! Шу нагахь санна АллахӀан некъахь арадевлча, кхечанхьа, إذا جاءكم فاسق بنبإ, хӀокхахь فتبينوا боху, цигахь فتبينوا боху. Шу хьовсийла, и мел бакъ ду. Мел хӀун ду, мел дуьйцуш дерг, мел бакъ ду, аьлла боху, дина боху. فتبينوا, шу хьовсийла боху, билгал даккха, мел и бакъ ду. ولا تقولوا, аша ала ма олийла, لمن ألقى إليكم السلام, шайга салам делла волу стаг вуй, цуьнга аша ма олийла, لست مؤمنا, бусалба вац хьо. Ийман диллина вац хьо ма олийла. تبتغون عرض الحياة الدنيا, дуьненан дахар дезаш ду шу, боху Дала. فعند الله مغانم كثيرة, ткъа АллахӀегахь ма ю шорта хӀонс, боху Дала. كذلك كنتم من قبل, шу ма дарийца хьалха санна иштта. فمن الله عليكم, амма АллахӀа шух къинхетам бира юха, боху Дала. فتبينوا, хьовсийла шу, кегадойла аша шайна тӀедеана долу хабар мел бакъ ду аьлла. إن الله كان بما تعملون خبيرا, баккъалла АллахӀ ва ма ву хууш, шена схьадоӀуш, аша лелош дерг. ХӀара аят маца доьссина? ХӀара аят Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш хилла цхьана хенахь бахана цхьана метте. Уьш тӀекхаьчча цхьана стагана тӀе, Бани Сулайм бохуш долу цхьа тайпа дуй, эцу тайпана тӀекхаьчча асхьабаш. Иза жа даржош хилла. Эцу стаго аьлла хӀокхаьрга: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته». Я «السلام عليكم». Аьлча бусалба стаг волуш долу салам делла-кх цо. Цу кепара цо гайтина хӀокхарна ша бусалба ву аьлла. Амма царах цхьамма ша хӀинца цо салам делла вайга, ша бусалба ву аьлла хетийта, хӀинца вайга ша ца вейтархьама, шен жа вайга схьа ца даккхийтархьама аьлла, кхара тоьхна вен вина, цуьнан жа схьа а эцна, схьабаьхкина уьш. ТӀаккха ша и дуьйцур ма ду, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дуьйцуш Ӏийр ма вац аьлла царна юкъара цхьамма. Юха уьш Мадинате схьабаьхкича, цхьамма дийцина Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг вара иштта, Бану Сулайми тайпанера. И стаг шен жа даржош вара цигахь, цо салам делира. Цо салам делча, хьо кӀелхьарваккхархьама, хьо ца вейтархьама, хьайн жа схьа ца даккхийтархьама, аьлла ду ахь и салам тхоьга, хьо бусалба вац, хьо керста ву аьлла, тоьхна вийра цара иза, юха цуьнан схьадалийна жа иза ду боху. Ткъа Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вийначуьнга: «Бакъ дуй цо дуьйцург?» Вукхо: «Бакъ ду», боху. А вукхо: «ХӀунда вийра ахь?» аьлча, вукхо боху: «Цо ша ца вейтархьама аьллера иза». Ткъа Элчано аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أشققت صدره أو قلبه؟» Цуьнан кийра батӀийнера, чу хьаьжнера, я цуьнан даг чу хьаьжнера, дог датӀийнера, дог чохь хӀун ду хиира хьуна? Хьуна мичара хиъна цо и доггах аьлла я ца аьлла? Аьлла, оьгӀазвахана Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна. Инзаре. ХӀунда аьлча цо бусалба стаг вийнарг лаьрра цо. Мичара хаьара хьуна цо иза кхера а велла аьллий? Цундела боху Дала: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, «إذا ضربتم في سبيل الله», шу АллахӀан некъан тӀе арадевлча, кхечанхьа ма-аллара: «إذا جاءكم فاسق بنبإ», хӀокхахь «فتبينوا», цигахь «فتبينوا». Билгалдоккхийла аша, мел бакъ ду шайна тӀедиънарг. Я хӀокху меттехь, масала, ша бусалба ву аьлча, хӀан, хьо вац бусалба, хьо керста ву аьлла, сиха цуьнан коча ма гӀо. Гуттар а гена даьлча, кегаве, дика ду хьо бусалба ву бах, ткъа хӀара-хӀара девзи хьуна. Амма салам делла волу стаг, хӀан, хьо вац бусалба аьлла, чу ма тоха, боху Дала. ТӀаккха боху Дала: «ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام», шайга салам делла волу стаг вуй, «السلام عليكم» аьлла, бусалба стаг ву санна. Ма ала цуьнга: «لست مؤمنا», хьо ийман диллина вац, хьо вац цхьа бусалба, ма ала цуьнга, хьайга салам делла волу стаг вуй, цуьнга хьо бусалба вац ма ала, боху Дала. «تبتغون عرض الحياة الدنيا», и вен вина, цара вен ма вийрийца иза, вен вина цуьнан жа схьа ма далийнийца хӀокхо, цуьнан уьстагӀий схьа ма далийнийца хӀокхара. Дуьне дезаш ду шу, боху Дала, аьлча и тоьхна вен вина цуьнан жа схьадаккхархьама дина аша, диний, боху Дала. «فعند الله مغانم كثيرة», шуна хӀунда ца хаьа, АллахӀегахь дуккха хӀонс ю, аьлча цо кхин хӀун гойту? Масала, хьуна Дала хьо зуьйш цхьа некъ гойту. И некъ а, эцу некъа тӀехь хьарам бу и некъ амма. Амма эцу некъа тӀехь хьуна го шорта рицкъ карадохуш, ахча доккхуш, аьтто хир болуш. Кхедо? Амма хьуна яздина долу рицкъ хьадогӀур ду. Эцу некъахь, догӀу некъахь, вукху некъахь. Ца яздинарг ахь мел чӀогӀа некъаш лийча а догӀур дац хьуна цхьа. Амма Дала хьо зоь, хӀинца ахь хӀун до хьожуш? Хьо чекхволу, ца волу хьожуш. ХӀунда аьлча рицкъ АллахӀан ду, ар-Раззакъ АллахӀ ву. Ризкъ луш верг, шортта ризкъ луш верг АллахӀ ву. Цундела шегара деха боху, эцу бахьана тӀе а ца хьоьжуш, нагахь санна и хьарам далахь, Ӏаддита иза боху Дала. Ша хьо зуьйш ву, ма гӀо цу хӀуманна кара. Ӏаддита и хӀума, хьарам долу хӀума ша дерриге Ӏаддита, ризкъ шегахь хилар хаа, ма мотта, эцу хӀуманехь ду и ризкъ. Масала, хьарам неӀ буй, хӀинца ахь эцу хьарамчу агӀор ца даьккхича хьуна хир дац, ма мотта. Хаийла хьуна ризкъ дерг ша вуй, ша болу бахам берг ша вуй хаьа хьуна, боху Дала. Цундела боху Дала: «فعند الله مغانم كثيرة». Шегахь ма ю дуккха хӀонс, боху Дала. Ша ду ризкъ шегахь ду. Ша шен лаахь лур ду шуна, амма хьанал агӀор лаха, бехк гуьнахь доцуш стаг вийний, я стагана Ӏен гӀийний, тилийний, нуьцкъала хьаяккхиний, я хьарам хьанал ца къестош, Дала хьарам хьанал динехь ша, лела хьажа ца хьожуша, ризкъ карадиъчхьана, аьтто хилчхьана ма лела, боху Дала. «كذلك كنتم من قبل». Хьайн тӀе салам, шайн тӀе салам делла веана волу стаг вийра аша, боху Дала, и керста ву аьлла. Ткъа дага ца догӀу шуна, боху Дала, хьалха шу ма дара иштта. Ма кхарда, боху Дала. Масала, керста стаг гиний хьуна, цуьнах ма кхарда, боху Дала. Муха хастам бе, я АллахӀ, со варх селхана иштта, ца кхеташ, галваьлла, тилвелла, харц некъахь, амма ахь со нийса некъа тӀе ваккхий, нисви ахь, ийман чу валий ахь, хастам бу хьуна аьлла, муха хастам бе, боху Дала шена. Хьажахь долу керста хӀумане иштта ма хьежа, муха цуьнга гича хастам бе. Я АллахӀ, со и санна ца хилийтарна, хастам бу хьуна ала. ХӀунда аьлча Дала боху: «كنتم من قبل». Амма шу ма дара хьалха иштта тиладелла. «فمن الله عليكم». Амма АллахӀа шен къинхетам бина, шен комаьршалла а елла, шен дика а делла, шу нийса некъа тӀе нисдира ша, боху Дала, юха боху Дала. «فتبينوا». Шайна тӀедеъна долу хӀума юха кегаде, билгалдаккха, хьовса, и мел бакъ ду. Цундела хьайна тӀе салам делла волу веана волу стаг, хӀан, суна хьан хӀун яьхьнарг, хьан Ӏакъидат йовзалца хьо керста ву ма баха. Цо хьагойтуш ду ша бусалба хилар. ТӀаккха и бусалба тӀелаца, и тӀелаца нийса дерг и ду. Амма и керста ву вац хьуна юха хуур ду. Юха цуьнгара цхьа гӀалат долий, дин чуьра ара волуш долу цхьа къа долий, тӀаккха эр ду ахь цунна хьо керста ву. Амма хӀинца а цо «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» боху, тӀаккха и стага ша бусалба ву баха. Цундела цо, цунна дуьхьал долуш долу хӀума долуш хьуна галлалц и стаг бусалба ву. Цуьнга хьо керста ву ма баха. «فتبينوا», билгалдаккха тӀаккха. Билгалдаккха. Хьайна лаахь хатта а хатта цуьнга, тӀаккха хьо мила ву, хӀун хета? ХӀун девза хьуна, хӀун ца девза хьуна? Амма цо хьайна жоп даллалц ма ала цуьнга хьо керста ву. «إن الله كان بما تعملون خبيرا». ХӀунда аьлча АллахӀана хууш ду шуна аша мел деш дерг. Шена схьадохьуш ду хьуна шу ша долу хабар, шу ша йолу Ӏамал, шу ша долу гӀуллакхаш, шу стенга хьовсу. «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور». Шена хууш ма ду боху аша кӀелдӀашхула хьийзош болу бӀаьргаш а. КӀелдӀаш болу бӀаьргаш муха хьовза бу, иштта хьовза бу. Иза шена гуш бу шуна, боху Дала, «وما تخفي الصدور», дегнаш чохь дерг а. «وما تحت الثرى», лаьтта бухахь дерг а. Шена ша долу хӀума хууш ду, боху Дала. Цхьаллиг цхьа хӀума къайладер дац шу шех, боху Дала. Шу шех цхьаллиг цхьа хӀума къайладер дац. Уггар къайлаха дерг хӀун ду? КӀелдӀаш болу бӀаьрг хьовзабар ду. Уггар къайлаха дерг хӀун ду? Лаьтта бухахь дерг ду. Уггар къайлаха дерг хӀун ду? Даг чохь дерг ду. Коьрта чохь дерг ду. И ша дерриге шена хууш ду, цхьа хӀума къайладолуш дац, боху Дала. Цундела ма лела иштта. Шу цхьаъ ма ца хуьлу, ша шолгӀа волуш бен. Шу шиъ ма ца хуьлу, ша кхоалгӀа волуш бен. Шу пхиъ ма ца хуьлу, ша ялхолгӀа волуш бен. Шу мел дукха хилча, шу мел кӀезиг хилча, шу хила ма ца хуьлу, ша шайца волуш бен, боху Дала. Цундела Дала хӀун боху? Меттахь вайна хьехар деш боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, «إذا ضربتم في سبيل الله», шу АллахӀан некъахь арадевлча, «فتبينوا», шайна тӀеӀитталуш долу хьал билгалдохийла аша. ТӀе стаг виънехь, хьовсийла шу. Масала, цо ша бусалба ву бахьа, и бусалбанал цуьнан тӀелаца, и керста хуьлуш долу, дин чуьра араволуш долу хӀума цуьнгара схьадаллалц. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام. Шайга «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла волу стаг, цуьнга ма олийла аша: «لست مؤمنا», хьо ийман диллина вац. «تبتغون عرض الحياة الدنيا», дуьненан дезаш ду шу. Кхин хӀун маьӀна ду цуьнан тӀаккха? Кхин хӀун маьӀна ду цуьнан аьлча, цуьнан маьӀна кхин цхьаъ ду. Цуьнан маьӀна кхин цхьаъ ду. Шен шахӀватан, шен лааман тӀаьхьа а хӀуттий, лела цхьаверг. Бакъдерг тӀе ца лоцу цо, я и керчадо цо. Масала, иштта хилча и хуьлий? Ӏеламнехан массо а хӀуманна тӀехь къовсамаш хуьлу. ХӀара хӀума дича иштта хуьлу, вуьшта хуьлу аьлла. Амма цхьана хӀуманна тӀаьхьа а хӀоьттина Ӏан мегар дац, нагахь санна цуьнан кхин цхьа шен бух болуш кхин хӀума дац. Аьлчи, цхьана Ӏеламстагана тӀаьхьа а хӀоьттина, цунна такълид еш, хӀокхо аьлларг аьлла ду, хӀокхо ца аьлларг ца аьлла ду, хӀокхо хьарам ду аьлларг хьарам ду, хӀокхо хьанал ду аьлларг хьанал ду аьлла, иштта мегар дац цхьаьллиг цхьана тӀехӀотта. ХӀунда аьлча цхьаьллиг цхьа Ӏеламстаг маъсум вац аьлчи, шегара гӀалат дер доцуш вац. Муьлхха Ӏеламстагегара гӀалат дер ду. ГӀалат ца долуш верг, لا يضل ربي ولا ينسى. ГӀалат ца долуш верг, виц ца луш верг мила ву? АллахӀ ву. Амма Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динехь гӀалат волуш ца хилла. Цундела нисдерг Къуръан ду, нисдерг суннат ду. Юха ижмаӀ ю Ӏеламчунех. Эцу кхаа хӀуманна чу хьежа. Цара бохург де, лааман тӀаьхьа ма хӀитта, аьлчи хьайна лиъча, цхьана хӀуманна тӀаьхьа а хӀоьттина стаг я керста ву, я бусалба ву ма баха. Дала керста ву аьлларг керста ву, бусалба ву аьлларг бусалба ву. Цундела боху Дала: «فتبينوا», юха. «كذلك كنتم من قبل», хьалха дара шу, уьш санна керста, я тиладелла, галдевлла. «فمن الله عليكم», амма АллахӀа шух била къинхетам. Шен дика делира шуна, шу нисдеш, шу галделла долчу некъа тӀе дехира ша. Хьалха уьш мушрик ма барийца, АллахӀца накъост веш керста ма бара уьш, Элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум. Амма АллахӀа, من الله عليهم, амма АллахӀа нисбира уьш шен къинхетамца. ХӀинца уьш бусалба хилира, цул совнаха уггар дикачу нахах нах хилла уьш. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «إن الله كان بما تعملون خبيرا», баккъалла АллахӀ ва ма ву аша еш йолу Ӏамал евзаш. Дала кхидӀа боху тӀаккха: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين». Бан ма бац цхьатерра ийман диллина болчу нахах, «غير أولي الضرر», шайна цхьа а зе ца хуьлуш, паргӀат шайн хӀусамашкахь Ӏаш болуш болу, «والمجاهدون في سبيل الله», амма шайн АллахӀан некъахь къахьоьгуш берш а, «بأموالهم وأنفسهم», шайн даьхнашца а, шайн догӀмашца а. Аьлчи шайн цӀахь бийшина оьхкуш берш а, АллахӀан некъахь къахьоьгуш берш а, уьш цхьатерра бац боху Дала мелехь. «فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة». Цу кепара АллахӀа даржехь хьалаайира ялсаманехь шайн даьхнашца а, шайн догӀмашца а АллахӀан некъахь къахьегна болу нах ша даржехь хьалаайира боху Дала эхартахь. «وكلا وعد الله الحسنى». Амма шайн цӀахь Ӏаш болу бусалба нах а, АллахӀан некъахь къахьоьгуш болу бусалба нах а, царна массарна дика лур ду аьлла дош делла ша, аьлчи ялсамане. Уггар лахара ялсамане елла, ялсамане ша лур ю царна. «وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما». Амма юха а АллахӀан некъахь къахьоьгуш хилла болу нах, царна ша комаьршалла йоккха ма елла, шайн цӀахь Ӏаш болчарел а йоккха, аьлчи инзаре йоккха ялсамане, Фирдовс масала. «درجات منه ومغفرة ورحمة». Иштта царна дан лаккхий даржанаш хир ду, АллахӀегара боккха къинхетам хир бу, АллахӀегара геч хир ду. «وكان الله غفورا رحيما». Иштта АллахӀ ва ма ву гечдеш а, къинхетаме а. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.